Dé. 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 Dija Madé nah? Ih, ada Jaju sedang lunga lah ya bahasanya. Di sini. Di sini nah. Bang, jalan aja. Lo dah? Ayo, Bang, itu nah. Oh, ané to Bayu. Tapi acara aku arep nyamun gimana? Nah, nah, gitu. Nah, nah, nah. Dikit lagi, Bos. Eh, Ci, main, main ya. Ngomong-ngomong, ini udah baju deh. Nih, nyaman nih, Endra. Beli barang raga deh. Béh, Ci ada perlu nih, mara Ci inget manyama. Ah, sing kénkén béh kapa-kapa. Bah, né mara ja. Eh, jani raga ngorin Ci nah. Pidan ugan ia paling ngajak ngelodang ngalih modal. Eh, Ci inget manyama ya, ya. Eh? Kes pidan to, nah? Nih, kan? Bedik sing ingetan Ci naké. Béh, disubané lancar usaha anaké, dong pongah Ci jani ngakuin nyama. Sadah misi nagih harga manyama menurut cai. Yé, nak melan seken ya raga manyama jak ia. Nah, dong bos seken Ci manyama jak ia, tapi sing kéto masih carané, Ci. Coba Ci pikir nah, ah mungkin san anaké maan bati Ci. Jani Ci pragat nagih harga manyama gén. Ya nonyang nyamané cara cai, né ada dong lah nyama. Men benehné kénkén. Raga sing nadi mablanja sing nyamané kéto. Sing kéto maksud cangé yo. Yén Ci mula seken manyama, hargailah usaha nyamané. Dukung naké usaha nyamané Ci pang maju. Mun Ci kal meli, meli dengan harga sebenarné. Da pragat nagih harga manyama dogén cai. Kéto. Oh, nah coba Ci ngelah usaha kéto, éngkén asané. Yén pikir-pikir, beneh ja sing orang Ci to. Tapi setelah pikir-pikir, Win, pis cang pas-pasan, Ci. Amun cai sing lah pipis, da menggendap belina. Pang sing cara busul mincit cai. Éngkén to, Ci? Awak cenik lebihan kebetan cai. Untung, untung, eh. Untung ya cai ngaran betek pasang jalan. Sekarang mulai, nah. Eh? Ija Ci manja to? Tuh, itu cang maju. Nah, sekarang ya jancang dong ya. Nah, si éngkén masih gak nyama nah. Kita kan mulai, nah. Makasih, Bro.